Tini khe ang para hai thaichuk khaknani haijak iko, naidi chini thaichuk buphang kwtal chikon sa khe thai tongkha yaphang rogo. Hinkhe bwthai kwbangma takwlaini puila thaio. Hinkhe obo kotor kotor no phone bai hinkhe chikon. Yang o khe kotor kotor bwskango hinkhe, hinkhe naidi bwthai kwbangma. Iko aswk chukya buphang chikon khose bising rogo kwbangma no tongo. Chikon khe nukha na norok hinkhe thaipung buphang nukha na. Thaipung bo thaisa se thaio, barok sukha buphang chini khe okra hinkhe takra hinkhe thaisa se thaisio. Ang ani denta kwrwng, ani denta khoi tongnai. Iko ang khumkai kwrwngmani bari tongkha. Oro wa bai tam sung sawi rwya sidi. Bai hachal tongkha. Bari tongkha, ani nok hinkhe, ayang nok hinkhe chikon kho, baria kho, top kaijak, hao kaijak khe kisa bari tongkha. Naithok kisa bari tongkha. Denta bwrwng. Iko risu khe chikon chikon bwthai, emne kotor kotor agi o puila thai phaikha. Tokhe tangwi chikon chikon sidi, iko khagwi chabaikha chwrai rok, darang bwsa rok. Masa riya. Lechu rok paisi phaio. Hingke thik ang chikon sabla hingke khai kawi khagwi chala bekta. Hingke chikon chikon si ko ha hamya hatiwi tongbai. Jagani thaichuk no khakha, khakphuru taising di boro satung aphuru ang video rok khaijak liya. Ang oro thaichuk phunuk siyano. Bi oroni bo kwbangma chikon chikon kumon. Hingke oroni khe kwthwng kho, manya kho, khakpaikha. Hingke oroni bo bwthai tongo, manya kho aswk hingke. Obo khagwi maya kuchukma hingke twi wngwi kwlai khe hingke se khorwi masa sinai. Bui se khorwi twrwng bai o kwlai khe hingke sai maya. Ang thaichuk phunukano khakmani kwbangma wngkha. Aphuru khe ang video khaijak ya satungo hwnwi, rati nogo thana hwnwi. Thaichuk phunukano. Ang khe thaipung sai tongo. Ama khe denta khorwi tongo. Wngkha, wngkha, tubudi. Thaipung rwui charai mani, bachai songnai ba, kotorma. Chacha bai railiya. Tabuk ang obo kisa nogo twlangna hinwi dawi nakha. Bati o nogo thangwi chai sinai. Bangsuk hangkhe ba, bosta thaisa kanai tongkha. Iko, iko nokni thaichuk twi haimani. Bosta o se dawi naisuk sio. Kwthwng bo tongo, kumun bo tongo. Kwthwng khe mwkhwi chai mankha. Bwsok kwrwi se abo. Nokha nokha ma tok chanani baksa hwnkhe khati bo tonwi mankha ta iko kwthwng hwnkhe. Kwbangma wngsubai ba. Aro khe kwthwng tonwi rwkha. Aro kumun aro dakhe tonnai. Hwnkhe tabuk khe ang thaichuk chanai khe fridge o dai tonjak kwbangma khaiwi. Naidi kwsok kwrwi, kaisa phano kwsok kwrwi o thaichuk chikon chikon khe kaham ma. Nai tongdi, ang tabuk obono rawi phunukano paiyasakno video. Iko naidi kwsok kwrwi. Thaichuk haino kwtwi se chikon ta tamkhe. Kwsok kaisa phano kwrwi naidi. Hwnkhe tabuk ang obo chasinai. Hwnkhe tini bagwi video aswk se oro nangsinai. Ang chamani video rok hwnkhe ang phunukliya. Aswk phunuksinai norokno.